محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال، majlis 4. Wa ba'du qala, majlis keempat, segeralah mencapai pintu taubat. Dah Mizi kata muka surat. Mizi yang cakap. Aku sehari 2 hari ni ku ikut Mizi saja, kerana dia soleh sudah. Kita ikut orang soleh kan? Kau tengok Mizi menipu saja. Nah, muka surat 38 di mana? Nah, perlu ambil daripada di mana? Okey. Kena ambil daripada muka surat 37 paragraf itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du qala, para wali atau kekasih Allah itu beradab di hadapannya. Mereka tidak bergerak dengan suatu gerakan dan tidak menulis dengan suatu tulisan, kecuali dengan izin yang jelas daripadanya ke dalam hati mereka. Mereka tidak akan memakan dari sesuatu yang mubah, tidak akan memakai, tidak akan menikah, serta tidak akan bertindak selama segala sesuatu itu menjadi sebab yang menjauhkan mereka daripada Allah, kecuali dengan izin yang nyata daripadanya ke dalam hati mereka. Mereka berdiri bersama Al-Haq, berdiri bersama Zat yang membolak-balikkan hati dan mata hati. Tiada ketenangan bagi mereka bersama Tuhan mereka, sehingga mereka menemukannya dengan hati mereka di dunia dan dengan jasad mereka di akhirat kelak. Ya Allah, limpahkanlah kepada kami rezeki untuk membolehkan kami menemuimu di dunia maupun di akhirat. Kami merasa lazat apabila berdekatan denganmu dan melihat kepadamu. Jadikanlah kami termasuk ke dalam golongan orang-orang yang redha kepadamu dan jauh daripada selainmu.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Maksudnya, ya Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, serta peliharalah kami daripada siksaan api neraka. Al-Baqarah ayat 201. Majlis keempat, segeralah mencapai pintu taubat. Diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa baginda bersabda yang berbunyi, "Man futiha lahu babum minal khair falyantahizahu innahu la yadri mata yughlaqu anhu." Maksudnya, barang siapa yang dibukakan untuknya pintu kebaikan, maka hendaklah ia mencapainya, kerana sesungguhnya ia tidak mengetahui bila pintu itu akan tertutup baginya. Wahai kaumku, capailah olehmu pintu kehidupan itu selagi ia masih terbuka untukmu, kerana tidak lama lagi pintu itu akan tertutup buatmu. Lakukanlah kebaikan selama kamu masih mampu melakukannya. Segeralah mencapai pintu taubat dan masuklah kamu ke dalamnya selama ia masih terbuka buatmu. Capailah pintu doa kerana pintu itu masih terbuka untukmu. Bersegeralah kamu mencapai pintu berdesak-desakan dengan saudara-saudaramu yang saleh, kerana pintu itu terbuka untukmu. Wahai kaumku, bangunlah semula apa yang sudah kamu robohkan. Cucilah apa yang telah kamu kenakan najis. Perbaikilah apa yang telah kamu rosakkan. Dan jernihkanlah apa yang telah kamu keruhkan. Kembalikanlah apa yang sudah kamu ambil. Dan kembalikanlah kepada Tuhanmu apa yang telah engkau larikan daripadanya tanpa izinnya. Wahai hamba, tiada sesuatu pun di sini kecuali Al-Khaliq. Jika engkau bersama Al-Khaliq, maka engkau adalah hambanya. Dan jika kamu bersama makhluknya, maka kamu adalah hamba mereka. Hingga engkau dapat membuang ketandusan dan kegersangan di hatimu, serta mencerai-beraikan semuanya dari hatimu. Apakah kamu tidak tahu bahwa orang yang mencari Allah akan berpisah dengan semuanya itu? Sudah cukup jelas bahawa segala sesuatu dari makhluk adalah hijab antaranya dengan Khaliq. Alhamdulillah, kita panjatkan sedikit ini syukur pada Allah SWT, kerana dengan limpah rahmat Allah sekali lagi pada malam yang berbahagia ini kita dapat berkumpul berhimpun secara mingguan untuk meneruskan pengajian kita merujuk kepada kitab Fathur Rabbani karya musannif Maulana Mursyid Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Mudah-mudahan perhimpunan kita ini mendapat rahmat Allah SWT, dan mudah-mudahan juga Allah Subhanahu wa ta'ala menyampaikan atau menyempurnakan tujuan kita, ya, tujuan kita pada malam yang berbahagia ini, yaitu berhajat kepada ilmu, ya. Jadi mudah-mudahan Allah melimpahkan kepada kita ilmu, dan kesempatan limpahkan Allah mari kita manfaatkan dengan melihat kepada kitab kita muka surat 37-38 sikit lagi, menghabiskan majlis ketiga, ya, bagi menghabiskan majlis ketiga. Dan kita ulang lagi sekali bahawa majlis ketiga ini, pada majlis ketiga ini Maulana Mursyid kita cuba membimbing kita, cuba memahamkan kita, boleh juga kita sebut cuba mengajar kita tentang hidup, tentang kehidupan.
Dan kehidupan itu mestilah berdasarkan kepada kenyataan, bukan khayalan. Ya. Dalam arti kata yang lain, Maulana Mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala mengajar kita supaya hidup di atas kenyataan, bukan hidup di atas khayalan. Ya. Jadi kita pun dah berbincang panjang lebar majlis ketiga ini, dan kita pun faham, ya. Mudah-mudahan Allah SWT menambahkan kefahaman kita apa yang dikatakan hidup di atas kenyataan dan apa yang dikatakan hidup di atas khayalan. Ubah ni sikit, ya. Jangan kita tak faham lah. Jadi kenyataannya apa, dan selain daripada kenyataan itu adalah khayalan, khayalannya apa. Jadi mudah-mudahan kedua-duanya kita sudah faham, insyaAllah, dengan izin Allah SWT. Nah, jadi apabila kita faham, nah kita perlu bertindak, ya kan? Kita perlu bertindak. Kita tidak boleh menunggu lagi. Kalau kita tunggu, kita tidak bertindak, kita tidak melakukannya, dibimbangi kita tidak berkesempatan, ya kan? Tidak berkesempatan untuk tidak berkesempatan untuk sampai kepada kenyataan yang kita bincangkan ataupun kenyataan yang diajar oleh Maulana Mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala, kan? Nah, berapa ramai manusia yang hidup di atas khayalan, dan berapa ramai pula yang lain hidup di atas kenyataan. Nah, semua itu mesti menjadi perbandingan kepada kita, ya. Amin ya rabbal alamin. Okey. Jadi kita sambung sikit lagi pada syarahan yang ketiga. Kita ambil di paragraf paragraf terakhir kita baca, muka surat 37 tadi kita baca, kata musannif rahimahullah taala, para wali atau kekasih Allah itu beradab di hadapannya. Beradab. Nah, istilah beradab kita semua maklum, ya. Istilah beradab kita semua maklum. Kalau istilah ibadah pun kita maklum, istilah akidah pun kita maklum, ya kan? Kita maklum macam mana, kita maklum jalurnya. Nah, kalau akidah jalurnya adalah iman, ya kan? Kalau ibadah jalurnya adalah Islam. Kalau adab jalurnya adalah ihsan, ya kan? Nah, jadi komplit, lengkap rukun agama di situ. Nah, jadi kata musannif, para waliullah atau kekasih Allah. Nah, kita tambah lagi, atau orang-orang yang sedang berjalan menuju Allah. Nah, itu boleh terujuk di dalam kitab Syajaratul Ma'arif, katanya begitu. Jadi bukan waliullah. Waliullah itu orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Atau kekasih Allah. Nah, kekasih Allah pun orang yang sempurna hubungan dengan Allah SWT. Nah, jadi kita di mana? Nah, sekurang-kurangnya kita menjadi orang yang berjalan, orang yang sedang menuju, orang yang sedang mencari Allah Subhanahu wa taala. Ya, sekurang-kurangnya. Nah, di situ menuntut apa? Di situ menuntut kita beradab di hadapannya. Beradab di hadapannya, ya. Hadapan, perkataan hadapan 2-3 hari lepas kita ada bincang, ya. Berhadap-hadapan. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Nah, ya kan? Itu perbincangan kita. Jadi kita sebenarnya sentiasa berhadap-hadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukan waktu sembahyang saja. Setiap waktu, setiap saat, setiap keadaan sebenarnya kita berhadap-hadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, hanya kita sedar ataupun kita tidak sedar. Itu saja. Nah, jika kita sedar, maka kita adalah orang yang beradab. Jika kita tidak sedar, maka kita adalah orang yang buruk adab. Boleh faham tak? Nah, itu. Ya, jika kita sedar,
maka kita adalah orang yang beradab. Jika kita tidak sedar, maka kita adalah orang yang buruk adab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi beradab di hadapannya dengan makna beradab berhadap-hadapan. Adapun berhadap-hadapan itu maknanya sentiasa berdepan. Kan? Nah, sentiasa menghadap, sentiasa berdepan dengan Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak bergerak dengan suatu gerakan, tidak menulis dengan suatu tulisan kecuali dengan izin yang jelas daripadanya, ai Allah Subhanahu wa taala, ke dalam hati mereka. Ini kita bincang sudah semuanya. Mereka tidak akan memakan dari sesuatu yang mubah. Ya, kenapa mereka tidak makan daripada sesuatu yang mubah? Nah, pada mubah itu ada syubhah. Ya. Pada ahli wara, pada ahlillah, ahli wara, orang-orang kerohanian, yang mubah itu ada syubhah. Dalam arti kata yang lain, ya, mereka sangat menjaga apa yang namanya makanan, minuman, pakaian, ya, sampai-sampai mereka melihat apa yang halal sahaja, ya. Apa yang mubah, nah mereka apa ya? Mereka abaikan. Nah, mereka biarkan berlalu. Kenapa? Karena yang mubah itu ada syubhah pada sisi orang-orang kerohanian. Mereka tidak akan memakan dari sesuatu yang mubah. Tidak akan memakai, tidak akan menikah bahkan, serta tidak akan bertindak selama mana segala sesuatu itu menjadi sebab yang menjauhkan mereka daripada Allah. Jadi apa saja yang menjauhkan mereka daripada Allah, nah mereka akan meninggalkan. Itu apa? Itu keadaannya para wali Allah, para kekasih Allah, orang-orang yang berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Nah, perlu begitu, ya. Kita mungkin mungkin tidak berbincang tentang para wali. Kita mungkin tidak berbincang tentang para kekasih. Cukuplah kita berbincang sebagai orang yang berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Sama ada kita sedar ataupun kita tidak sedar, itulah hakikatnya. Itulah kenyataan, ya. Hari ini berapa hari bulan? Hari ini 13 hari bulan. 7 hari lagi hari lahir Walid. Masuklah Walid tahun yang ke umur yang ke 54. Betul tak? 53 kah? 53. Muda lagi kan? 53. Berjalan masa tu kan? Nah, semakin hari, kalau dihitung, kalau dikira daripada minit, saat, minit, per jam, nah, berarti setiap masa kita sedang berjalan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, betul? Jadi itulah yang kita maksudkan tadi. Orang yang sedar dia sedang berjalan kembali kepada Allah, nescaya dia akan beradab, dia akan bersopan santun, ya, dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, apalagi mereka merasakan sentiasa berhadap-hadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Nah, jadi kita perlu membentuk diri kita, perlu mengajar diri kita sesuai dengan kita sedang berjalan, ya, berjalan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, untuk itulah, ya, kita perlu seperti mana para wali, seperti mana para kekasih Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu begitu. Kita perlu mengajar diri kita untuk jadi begitu, ya. Di mana jika boleh, nah, kita tidak akan mengambil sesuatu yang menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan mengambil berarti tidak terlibat dengan sesuatu yang boleh menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Istilah dasar kita, sesuatu yang menjauhkan kita daripada Allah, nah itu akan merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Nah, perlahan-lahan akan merosakkan perhubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu jelas. Okey.
Kemudian kata musannif, kecuali dengan izin yang nyata daripadanya ke dalam hati mereka. Jadi orang-orang, para wali, para kekasih Allah SWT, mereka tidak akan mengambil sesuatu apapun yang menjauhkan mereka daripada Allah SWT. Mereka akan menolaknya, mereka akan menafinya, mereka akan meninggalkannya, kecuali dengan izin yang nyata daripadanya, ay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ke dalam hati mereka. Nah, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala izin, ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala izin kepada mereka secara nyata. Secara nyata dibilang di situ, disebut di situ secara nyata. Kecuali dengan izin yang nyata daripadanya ay Allah Subhanahu wa Ta'ala situ ke dalam hati mereka. Nah, isu ini terkait dengan, kita bincang pada minggu yang lalu, terkait dengan komunikasi Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita hambanya melalui ilham, ya kan? Nah, dalilnya fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala sentiasa bercakap dengan kita, kan? Sifat bercakapnya melalui ilham, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan pesanan yang mana baik, yang mana buruk kepada kita. Tinggal lagi kita saja yang mungkin tidak sedar. Nah, itu berdasarkan kepada sejauh mana hubungan kita dengan Allah SWT. Sisi lain, sejauh mana terangnya ataupun nurnya hati kita, ya, dengan Allah SWT. Nah, itu. Okey. Jadi berdasarkan kepada teks ini, berarti sungguh betul Allah Subhanahu wa Ta'ala memang berkomunikasi dengan kita, ya. Apalagi kita merujuk kepada Al-Quran, ya, yang kita bacakan tadi, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nah, pada orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada orang-orang yang berada di posisi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala sememangnya berkomunikasi, ya. Sedangkan pada manusia umum pun Allah Subhanahu wa Ta'ala berkomunikasi. Hanya kita tidak sedar, hanya manusia umum tidak sedar, kerana mati hatinya mungkin, kerana buta hatinya mungkin, ya kan? Adapun para kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, mereka akan menyedari tentang ini, mereka akan memahami tentang ini, memahami, menyedari komunikasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, justru itulah kata musannif, kecuali dengan izin yang nyata daripadanya, ay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ke dalam hati mereka. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi izin, memberi kebenaran apa yang disebutkan sebagai perintah batin, ya. Itu berdasarkan kepada teks Futhul Ghaib, istilahnya adalah perintah batin. Nah, kita belajar semua sudah. Perintah batin sama saja perintah kerohanian, ya, dan teks-teks lain menyebut perintah kerohanian. Nah, berarti ada perintah jasmaniah, ada perintah rohaniah. Nah, jadi perintah rohaniah itu difahami oleh para wali Allah SWT ataupun orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau lebih tepat adalah orang yang hatinya hidup, ya, orang yang hatinya hidup dan berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, bukan orang yang hatinya mati. Nah, itu tentang hati, tahap hati kita belajar sudah. Okey, terus. Mereka berdiri bersama Al-Haq. Mereka, siapa mereka? Para wali, para kekasih, dan oleh tambah lagi orang-orang yang berjalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sedar diri. Nah, mudah-mudahan kita di situ, ya. Para wali kita tidak sampai lagi, para kekasih pun kita tidak sampai lagi, bahkan jauh. Nah, sekurang-kurangnya kita berada di posisi orang-orang yang sedar diri berjalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu sekurang-kurangnya. Jadi katanya mereka berdiri bersama Al-Haq. Berdiri bersama Al-Haq. Berdiri di terjemahan daripada perkataan qiyam, ya, daripada perkataan qiyam. Nah, qiyam itu ada banyak terjemahannya.
boleh berdiri, boleh berada, boleh bersama dan sebagainya. Jadi kita mau ambil yang mana? Nah, kita ambil mereka berdiri bersama al-haq, mereka berdiri bersama. Nah, ada bersama sudah di situ. Dengan, kita ambil yang itu. Ya. Mereka berdiri bersama, ada sudah. Apa boleh disebut tadi? Berada. Nah, berada pun boleh. Mereka berdiri berada bersama al-haq. Nah, apa maksudnya mereka berdiri, mereka berada bersama al-haq? Nah, dua hal saja kita. Hubungan dan perhubungan. Ya kan? Mereka menjaga hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala al-haq, dan mereka menjaga perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala al-haq. Nah, al-haq itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi para kekasih Allah, para wali Allah, para kekasih Allah, ya, mereka menjaga hubungan dan menjaga perhubungan dengan al-haq Allah Subhanahu wa taala. Maka moga-moga kita yang menjadi orang yang sedang berjalan balik kepada Allah Subhanahu wa taala pun menjaga hubungan dan perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Berdiri bersama zat katanya. Berdiri, nah berada, berdiri berada bersama zat yang membolak-balikkan hati dan mata hati. Nah, dalam arti kata mudah, sentiasa bersama Allah Subhanahu wa taala, itu mesejnya, ya kan? Sentiasa bersama Allah Subhanahu wa taala, berdiri bersama zat yang membolak-balikkan hati. Zat yang membolak-balikkan hati itu artinya yang boleh merubah hati manusia. Ya kan? Nah, sebab itu kita kalau sudah berada di kebaikan, syukur. Ya, jangan sombong, kerana Allah boleh merubah hati kita kepada jauh lebih buruk. Kalau berada di posisi buruk, jangan sombong juga, Pak. Sentiasa berdoa untuk menjadi baik. Nah, begitu. Jadi berdiri mereka tadi, ya, mereka berdiri bersama al-haq. Berdiri berada bersama zat yang membolak-balikkan hati dan mata hati. Membolak-balikkan hati artinya merubah, yang kita sebutkan tadi kan, merubah hati. Adapun termasuk membolak-balikkan di situ mata hati, daripada buta kepada celik, daripada celik kepada buta. Nah, ini berarti mungkin satu ketika celik, di satu ketika yang lain buta. Nah, boleh saja begitu. Kan? Nah, kerana itulah kenapa dan mengapa musannif berpesan kepada kita supaya menjaga adab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kerana itu. Kan? Jangan kita tidak beradab. Okey. Tiada ketenangan bagi mereka bersama Tuhan mereka. Tiada ketenangan bagi mereka bersama Tuhan mereka sehingga mereka menemukannya. Jadi dalam arti kata yang lain, para wali, para kekasih, dan kita tambah lagi satu, orang yang sedang berjalan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, tiada ketenangan bagi mereka. Mereka tidak akan merasa tenang, ya. Tiada ketenangan bagi mereka, mereka tidak merasa tenang sehingga mereka menemukannya, sehingga bertemu dengan Tuhan. Ya, sehingga mereka menemukannya, menemukannya Allah SWT di situ. Jadi yang namanya para wali, yang namanya para kekasih, yang namanya orang yang ya, sedang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, nah mereka tidak pernah ada ketenangan dari sudut hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Nah, itu maksudnya. Mereka sentiasa resah, bimbang, takut Allah Subhanahu wa taala tidak terima. Bimbang, resah, takut Allah Subhanahu wa taala tidak menerima dirinya.
Nah, jika Allah Subhanahu wa taala tidak menerima dirinya, bagaimana mungkin sampai pada posisi sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala? Ya. Nah, jadi kebimbangan besarnya adalah takut Allah Subhanahu wa taala tidak menerima diri, dan yang keduanya takut tidak sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah yang menyebabkan mereka tidak tenang. Kan? Sedangkan mereka tidak berbimbang langsung dengan hal dunia. Ya. Nah, itu. Sehingga mereka menemukannya, sehingga mereka bertemu dengannya, ay Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dengan hati mereka di dunia. Nah, bertemu Allah Subhanahu wa taala dengan hati mereka di dunia dan dengan jasad mereka di akhirat kelak. Bertemu dengan Allah SWT, bertemu Allah SWT dengan hati mereka di dunia. Nah, hati artinya rasa dan perasaan, kan? Manakala jasad mereka berarti kehidupan, ya, kehidupan yang kekal abadi di akhirat kelak. Nah, terkait dengan hal ini, terkait dengan bertemu Allah di dunia, bertemu dengan Allah di akhirat, ya, nah kita berikan dalil sudah. Ya, kita ada dalil di sana berkait dengan bertemu Allah Subhanahu wa taala di dunia. Dalilnya adalah surah Al-Kahfi ayat 110, ayat terakhir. Surah Al-Kahfi, tertulisnya surah Al-Kahfi 110. Ini berkait dengan bertemu Allah di dunia. Okey. Dan lagi satu, bertemu Allah di akhirat. Surah apa? Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Surah apa, ayat apa? An-Nisa 132. Al-Ankabut berapa? 69. Al-Ankabut 69, betulkah? Jangan mau angguk saja, rantau pun sesat juga dia, tahu kah? Bukan betul tu. Ha? Kau betul kan? Betul? Nah, kau bilang betul-betul, kau soleh sudah. Ha? Al-Ankabut 69. Nah, itu. Nah, ini dalil-dalil yang menunjukkan apa yang pernah kita bincangkan, bahawa jika kita mau Allah SWT menerima kita di hari akhirat kelak, perlu Allah SWT menerima kita di dunia. Nah, itu. Jika Allah SWT tidak menerima kita di dunia, maka Allah SWT tidak akan menerima kita juga di hari akhirat kelak. Nah, itu. Jadi kalau surah Al-Kahfi-nya adalah apa ayatnya surah Al-Kahfi, 110. Faman kana yarju liqa rabbi. Nah, faman kana yarju liqa, nah ini perkataan ini, liqa'a rabbih. Ini ayat dia. Faman kana yarju liqa. Perkataan liqa itu merujuk kepada bertemu Allah SWT di dunia. Kan? Nah, surah Al-Ankabut ayat 69, walladzina jahadu fina, walladzina jahadu, walladzina jahadu fina. Nah, lanahdiyannahum. Seterusnya. Nah, fina, perkataan fina, ini gambaran. Allah SWT terima kita di hari akhirat. Bertemu Allah SWT di hari akhirat. Nah, ini bertemu Allah SWT di dunia. Adakah dalil itu semua orang? Bacakah?
Lepas ini kamu orang kena baca ya. Jangan tidak baca. Nanti satu subjek gantung, satu subjek gantung, satu subjek gantung. Sampai banyak-banyak subjek gantung, belajar apa lagi sudah. Okey. Nah, jadi sekarang kita berjumpa sudah dengan teks yang menyebut tentang Allah menerima kita di dunia, Allah menerima kita di hari akhirat. Perlu diterima oleh Allah SWT di dunia, perlu diterima oleh Allah SWT di hari akhirat. Ya. Dan teks sebegini, ayat sebegini ada di dalam semua kitab-kitab karya ulama kita Ahli Sunnah wal Jamaah, khususnya terkait dengan disiplin ilmu tasawuf. Semua. Ya, nanti kita jumpa dalam Mukasyyafatul Qulub, nanti kita jumpa dalam Tanwirul Qulub, nanti kita jumpa dalam Hikam, nanti kita jumpa dalam Ihya Ulumuddin, nanti kita jumpa dalam Syajaratul Ma'arif, dan banyak lagi. Semua kitab, hampir semua ya, menyebut tentang itu. Jadi dasarnya kita belajar sudah itu. Okey. Jadi ulang ya, tiada ketenangan bagi mereka bersama Tuhan mereka sehingga menemukannya. Adapun menemu Tuhan itu, bertemu Tuhan itu ada dua. Satu, bertemu dengan hati di dunia, dan yang kedua, bertemu dengan jasad di hari akhirat kelak. Jadi persoalan yang penting untuk dilihat di sana adalah apakah Allah Subhanahu wa taala menerima kita di dunia untuk bertemu dengannya, yang memungkinkan kita nanti bertemu Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat dengan selamat. Nah, itu adalah hal yang perlu difikirkan oleh orang-orang kerohanian. Ya? Nah, siapa orang-orang kerohanian itu? Kita lah orang-orang kerohanian. Kalau kita mau tunggu orang-orang kerohanian di pasar malam itu, mana mungkin kan? Nah, okey. Kemudian musannif berdoa untuk kita. Katanya, ya Allah, limpahkanlah kepada kami rezeki untuk membolehkan kami menemuimu di dunia maupun di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ya. Membolehkan, mudah-mudahan Allah melimpahkan rezeki kepada kita berkat doa musannif ini. Allah melimpahkan kepada kita rezeki, membolehkan kita menemui Allah di dunia melalui hati kita, melalui rasa dan perasaan kita, dan di akhirat dengan jasad kita. Ya. Di akhirat dengan jasad dan ruh. Nah, itu lebih tepat disebut. Kerana sepakat para ulama Ahli Sunnah wal Jamaah, bangkit kita di hari akhirat adalah dengan jasad dan ruh. Nah, bukan ruh saja, jasad bangkit juga. Bermula daripada Yaumul Ba'as itu, nah bercantum semula, tulang belulang semua, daging-daging semua bercantum. Masya Allah. Kami merasa lazat apabila berdekatan denganmu dan melihat kepadamu. Nah, ini doa musannif. Mudah-mudahan kita dapat merasakannya juga. Dengan merasa lazat apabila berdekatan denganmu, dengan Allah SWT. Dan melihat kepadamu. Melihat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, adapun melihat Allah Subhanahu wa ta'ala pada sisi orang-orang kerohanian adalah melihat pada sir alami dan melihat pada sir nafsi. Ya. Bukan melihat kepada zatnya. Nah, adapun melihat kepada zatnya, jika ada yang mendakwakan begitu, salah. Itu sesat. Kan? Nah, okey. Jadikanlah kami termasuk ke dalam golongan orang-orang yang redha kepadamu. Amin ya rabbal alamin. Ya. Nah, kita baru belajar tentang redha kemarin kah? Kemarin dulu kah? Itu pun masih apa ya, masih blur, betulkah, tidak betulkah, macam mana redha, kan? Nah. Mudah-mudahan doa mursyid ini berkat, kan? Mudah-mudahan doa mursyid kita ini sampai kepada kita, dan mudah-mudahan Allah menerima kita. Amin ya rabbal alamin. Jadikanlah kami termasuk ke dalam golongan orang-orang yang redha kepadamu dan jauh daripada selainmu, dan selainmu ay selain Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Rasanya kita pun patut berdoa begitu kan, bukan sekadar mengaminkan doanya, kita juga sepatutnya berdoa macam itu. Minta Allah Subhanahu wa taala doa, minta Allah Subhanahu wa taala limpahkan rezeki.
yang membolehkan kita menemuinya di dunia dan menemuinya di akhirat. Minta lagi supaya kita merasakan kelazatan ketika ketika berdekatan misalnya. Ya, berdekatan atau jauh ini hanya difahami oleh orang-orang kerohanian. Nah, sebab itu musannif menuturkan, membincangkan, berbicara tentang ini kepada kita. Nah, orang-orang yang tidak terlibat dengan ilmu kerohanian, dia tidak paham apa maksud berdekatan. Dan kita belajar sudah tentang berdekatan, istilahnya adalah hampir, betul. Ya, istilah berdekatan adalah hampir. Ada makna lebih bagus daripada hampir apa? Motonya fast malam ini. Mau kena gantung subjek lagi kah? Tengok macam mana. Tidak lepas gantung pula subjek ini. Last kali mengaji A, B, C, D, E, F, G. Nah, baru tahu. Oh, nasib baik. Selamat sudah. Tak gantung pula subjek ni. Nah, jadi hampir, perkataan hampir, kita telah memaknakan secara tersirat, iaitu Allah terima diri kita dan sempurna hubungan dengannya. Jangan? Itulah maknanya. Jadi, apabila disebut kami merasa lazat apabila berdekatan denganmu dan melihat kepadamu, nah itu maknanya hampir. Berdekatan itu maknanya Allah terima diri. Boleh aikan di situ. Berdekatan ai Allah terima diri. Kan? Kemudian dan melihat kepadamu, nah itu majas bagi sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadikanlah kami termasuk ke dalam golongan orang-orang yang redha kepadamu. Allah. Kita belajar daripada kitab Tanwirul Qulub, dengan tanda orang yang redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Tanda orang yang redha kepada agama Allah Subhanahu wa taala, tanda orang yang redha kepada nabi sebagai wasilah yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Semuanya ada tanda. Jadi kita perlu memastikan pada diri kita ada tanda-tanda itu. Ya, jangan tinggal di kitab saja. Nah, kita perlu praktiskan, bawa tanda-tanda itu masuk ke dalam diri kita. Yang perlu ada di pikiran, nah bawa masuk ke dalam pikiran. Yang perlu ada di hati, kita bawa masuk ke dalam hati. Yang perlu ada pada tingkah laku kita bawa masuk ke tingkah laku kita, menjadi tingkah laku kita. Nah, semestinya begitu. Jangan bercanggah-canggah. Jangan pagi mengaji, malam mengaji, siang pergi mengurat di pekan Bukit Selambau itu. Piwit, mana boleh begitu. Itu mencampur adukkan yang hak dengan yang batil, tahu kan? Tapi setakat ini tak ada siapa repot kita sudah kita minum urat. Jadi bermana bagus semua lah. Kan margi kan? Dan jauh daripada selainmu, dan jauh itu maksudnya adalah Allah menjauhkan apa saja kepada kita selain daripada Dia. Dalam arti kata yang lain, kita mohon Allah dekat dengan kita, yang lain Allah jauhkan daripada kita. Kan? Nah, ini pun orang kerohanian yang boleh faham. Macam mana yang katakan orang kerohanian faham? Orang kerohanian faham maksud jauh di situ, jauh selain daripadamu itu sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT, itu aja. Kan? Orang kerohanian akan faham begitu. Ya, jauhkanlah dan jauh daripada selainmu. Nah, maksud selain itu adalah sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT, itu saja. Adapun dalam kehidupan dunia kita sama saja. Kalau menoreh getah, dia kena menoreh getah setiap hari.
Kan? Oleh kerana dia nak dekat dengan Allah SWT, dia tidak mau menolong kita. Kenapa? Karena pokok getah itu menjauhkan aku daripada Allah. Itu bengong namanya. Kan? Betul kan? Itu saja. Jadi kehidupan itu tetap berlaku macam biasa. Kan? Tinggal lagi hal itu, kerja itu, perbuatan itu menghubungkan dia dengan Allah SWT atau tidak. Nah itu saja. Kan? Nah ada orang yang kerja sampai yalah, dia bekerja sampai tidak peduli urusan dengan Allah SWT. Kan? Macam. Okey. Kemudian musannif mengakhirkan majlis keempatnya dengan doa daripada surah Baqarah ayat 201, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ayat ini sangat masyhur menjadi doa kepada kita. Dengan kadang-kadang kita pun terlupa ini ayat Al-Quran. Kita merasakan ini doa saja. Ya kan? Nah, Walid pernah bertanya apa pengantin mau menikah. Walid tanya, kau tahu doa apa? Dia kata, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Dari mana berdatang doa ini? Dia cakap palung dia yang kasih. Palung dia yang kasih. Ya kan? Si baik. Okeylah. Kurang-kurang dia tahu juga berdoa kan. Nah, jadi doa ini masyhur di kalangan kita adalah daripada surah Al-Baqarah ayat 201. Yang maksudnya, ya Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Serta peliharalah kami daripada seksaan api neraka. Nah, dalam satu hadis baginda Nabi SAW mengatakan, sekurang-kurangnya bacalah doa ini. Ya kan? Nah, ada di kalangan sahabat yang mengatakan bahawa kami tidak sempat berdoa wahai Rasulullah. Ya kan? Yang lain mengatakan kami tidak sempat berzikir wahai Rasulullah. Yang lain mengatakan kami tidak sempat tilawah Quran wahai Rasulullah. Macam-macam. Nah, Rasulullah SAW dalam hal doa, Rasulullah SAW mengatakan sekurang-kurangnya sebutlah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Nah, jadi kelang kabut macam mana pun sebutlah doa itu. Ya kan? Nah, mudah-mudahan Allah menerimanya. Dan berakhir kita dengan majlis ketiga. Seperti mana kita sebutkan tadi, kesimpulannya majlis ketiga itu, nah, kalau kita balik baca sendiri, tengok sendiri, perhati sendiri, kita nak begitu kata majlis ketiga itu mengajar kita supaya kenal hidup di atas kenyataan dan kenal hidup di atas khayalan. Nah, hidup tu satu je, sama je. Jadi kenyataan atau khayalan. Nah, kalau khayalan, baliklah kepada kenyataan. Karena kenyataan itu Allah SWT sebut di dalam Al-Quran dan Nabi SAW sebut di dalam hadis. Jadi kita tidak boleh angan-angan lagi. Ya. Nanti kita mati, sedang-sedang nak mati lah. Macam kita hari ni sedang-sedang 20 hari bulan ni dah 54, 53. Kan? Masa muda kita tersedap lah. Penat dah. Kan? Okey. Kemudian kata musannif rahimahullah ta'ala, majlis keempat, segeralah mencapai pintu taubat. Kalau ayat ini dipermudahkan, segeralah bertaubat. Nah, itu saja. Ya. Kalau dipermudahkan ayat, segeralah mencapai pintu taubat, segeralah bertaubat. Nah, ini kita masuk kepada apa? Masuk kepada praktis kerohanian. Begitu. Kan? Bila boleh mengajar ilmu, kemudian proses penggunaan, ya kan? Kemudian implikasi. Nah, dasar itu sama saja. Dasarnya sama saja. Okey? Okey, pertama ilmu. Nah, ilmu kita ada. Yang kedua, proses penggunaan. Proses penggunaan ilmu. Dan yang ketiga, implikasi. Jadi ini struktur.
Ini struktur apa ya? Khususnya dalam kerohanian. Nah, ilmu kita dah ada, kan? Kita dah tahu tentang contohnya kita belajar daripada majlis pertama sampai majlis ketiga. Nah, di sana berarti kita dah ada ilmu tentang kehidupan. Atau kalau cakap kampungnya, bagaimana mau hidup. Macam mana kita nak hidup. Kita dah ada ilmu tu. Jangan kita ingat kata semua orang yang hidup ada ilmu. Dia tahu macam mana nak hidup. Jangan ya. Bahkan banyak yang tak tahu. Dia tahulah hidup, tapi macam mana, bagaimana sepatutnya dia hidup, nah itu dia tak tahu. Nah, itu yang hidup jadi cacam merba habis. Hidup jadi haru-biru. Nah, sebab dia tak tahu. Kan? Okey. Jadi kita dah ada ilmu kehidupan. Sekurang-kurangnya kita belajar dah dalam majlis ketiga, ini adalah khayalan, itu adalah khayalan. Ini adalah kenyataan, itu adalah kenyataan. Sekurang-kurangnya kita boleh membezakan dari situ. Okey, sekarang kita nak ilmu itu kita nak guna. Ini step yang kedua. Step ini kita sebut proses penggunaan ataupun disebut amaliyah. Proses penggunaan tu. Kan? Dan apabila proses penggunaan itu berlaku, baru nanti kita akan capai yang ketiga, sebut tadi yang ketiga, baru kita akan capai implikasi kesan daripada ilmu tu, baru kita tahu. Kan? Sebab itulah para ulama, Allah SWT sebut dalam Al-Quran, ala tatma'innal qulub illa bizikrillah, tidak ada yang menenangkan hati melainkan dengan mengingati Allah. Menenangkan hati itu adalah implikasi, adalah kesan daripada proses penggunaan. Penggunaan apa? Menyebut nama Allah secara berulang-ulang. Ya kan? Jadi, apa yang membantu untuk menyebut nama Allah berulang-ulang supaya kita nanti terkesan, implikasinya nanti kita tenang? Ilmu. Sebab itu nak berzikir pun kena ada ilmu. Bukan boleh zikir buta. Bila zikir tak ada ilmu, jadi dia tak terlibat dengan proses penggunaan. Dia mungkin salah di proses penggunaan. Ketika salah di proses penggunaan, maka dia tak akan mencapailah kesan. Kalau kata kesannya adalah tenang, dia tak sampailah tenang tu. Zikir pun tak tenang juga misalnya. Dia akan jadi begitu. Okey. Nah, jadi berdasarkan kepada kitab Fathur Rabbani ini, bila kita masuk ke majlis keempat, nah berarti kita nak menggunakan proses penggunaan. Proses penggunaan apa? Di sana ada, kalau terkait dengan kerohanian, nah di sana ada dua hal. Akal dan kedua hati. Jadi akal dengan hati ini disebut rohaniyah. Itu ya. Jadi disitulah apabila membabitkan akal dan hati atau membabitkan rohaniyah, nah disitulah yang kita sebut 9 sifat rohaniyah mukmin. Betul? Itu yang kita sebut. Jadi cantumlah maklumat tu. Ya, 9 sifat rohaniyah mukmin. Itu rohaniyah. Ini datang dengan perkataan rohaniyah. Amaliyah, proses penggunaan membabitkan rohaniyah. Membabitkan akal hati berarti membabitkan rohaniyah. Nah, apa yang kita nak kena masukkan dalam rohaniyah kita ini? 9 sifat rohaniyah mukmin itu. Dia para ulama berbeza. Contoh kita jumpa di dalam Tanwirul Qulub, dia kata maqam yaqin misalnya. Dan kalau kita jumpa dalam kitab lain pun nanti mungkin istilah dia benda yang sama tapi disebut tajuknya, topiknya lain. Nah, di situ menunjukkan bahawa para ulama sepakat tentang 9 sifat itu. Ya kan? Cuma para ulama menggunakan istilah yang berbeza berdasarkan kepada perbincangan kitab itu. Contoh macam Tanwirul Qulub, dia menggunakan istilah maqam yakin bagi 9 sifat itu.
Nanti kita berjumpa dalam Ihya, kita berjumpa dalam banyak-banyak kitab lah. Banyak kitab. Kan? Al-Imam Suhrawardi dalam apa? Awariful Ma'arif. Lagi banyak istilah dia gunakan. Dia nak menyatakan 9 itu, kan? Jadi kita nak kata apa? Kita nak kata walaupun topiknya berbeza diletakkan oleh para ulama, tapi perkara yang sama. Nah, di situ menunjukkan kesepakatan, ya, kesepakatan para ulama ahli sunnah wal jamaah. Nah, itulah hebatnya para ulama ahli sunnah ni, dia sepakat. Dia tak macam Wahabi. Wahabi dia kalang kabut. Dah betul? Mana ada kesepakatan dalam Wahabi? Mufti Perlis mengatakan kulit babi, ini kita ulang balik lah. Daging babi saja yang haram. Kulit tak ada masalah, sebab itu kalau buat kasut boleh, tak ada hal apa. Tulang pun kalau boleh buat sup boleh lah. Pasal daging saja yang tak boleh makan. Nah, itu kata Mufti Perlis. Yang lain kata macam lain pula. Yang taiko-taiko dia pun yang lain kata macam lain pula. Beza-beza. Dia pun tak ada kesepakatan. Jadi bukan saja daripada di sini. Di mana pun, di Saudi pun sama aja. Utsaimin tak sepakat dengan bin Baz. Fatwa Utsaimin macam lain, fatwa bin Baz macam lain. Fatwa Utsaimin, maulid Nabi itu bid'ah. Bin Baz kata tak ada apa. Itu bercelau. Itu okey. Itu sekurang-kurangnya kita faham tentang bagaimana para ulama kita ahli sunnah wal jamaah dalam menyepakati, dalam ittifaq sesuatu. Okey. Jadi kata musannif rahimahullah taala, diriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda bersabda, yang bunyi sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, man futiha lahu babum minal khair falyantahizahu innahu la yadri mata yughlaqu anhu. Maksudnya, barang siapa yang dibukakan untuknya pintu kebaikan, siapa yang Allah bukakan untuknya pintu kebaikan. Macam mana kita tahu Allah buka kepada kita pintu kebaikan? Nah, ada 3. Boleh cerita saudara? Sebut sudah kan? Macam mana kita boleh tahu Allah buka kepada kita pintu kebaikan? Nah, ada berapa? 3. Boleh cerita sudah? Nomor 1. Apa orang tahu? Nomor 1, Allah cenderungkan kita kepada ilmu. Nah, itu berdasarkan kepada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari rahimahullah ta'ala. Man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Siapa yang Allah menghendaki kebaikan kepadanya di dunia dan di akhirat, yufaqihu fid din. Nescaya Allah akan dorongnya untuk memahami agama. Istilah Allah mendorong untuk memahami agama itu disebut oleh Ibnu Hajar Asqalani rahimahullah ta'ala, muhaddis kita ahli sunnah wal jamaah. Man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Nah, jadi perkataan yufaqih, difahamkan kepadanya. Salah satu bentuk Allah memahamkannya adalah mendorongnya kepada mempelajari agama. Mempelajari agama artinya mempelajari iman, Islam, ihsan, itu. Nah, itu satu tanda. Jadi sesiapa yang Allah Subhanahu wa taala, apa kita sebut tadi? Barang siapa yang dibukakan untuknya pintu kebaikan. Nah, siapa yang Allah buka kepadanya pintu kebaikan, nescaya dia akan terasa untuk mempelajari agama. Nah, itu nomor 1. Nomor 2, Lina. Nah, kau jawab soalan saja suara hilang sudah. Kuat sikit lah. Nah, nomor 2, Allah Subhanahu wa taala cabut daripada hati rasa cinta, rasa syok
ya, rasa hebat dengan dunia di sekelilingnya. Nah, itu tanda, ya. Tengah syok, tiba-tiba jadi tidak syok. Itu berarti Allah buka kepada dia pintu kebaikan. Nah, ada apa orang macam itu? Ya, kita jumpa banyak orang macam itu. Tengah duk syok, merapu, tiba-tiba rasa macam jauh, dia kata. Kan? Dia sendiri yang rasa. Bila dia kita rasa macam jauh-jauh apa? Tadi jadi nak kena balik cari masjid. Itu contoh, kan? Jadi yang kedua. Nah, yang ketiga, silalah. Kau baca tulisan ke? Kau memang ingat? Okey. Jangan marah, aku tanya saja. Okey. Yang ketiganya adalah Allah Subhanahu wa taala menampakkan aib diri sendiri. Itu berdasarkan kepada hadis Nabi SAW, ya. Nah, itulah orang-orang yang dibukakan untuknya pintu kebaikan. Jadi siapa yang Allah buka kepada mereka pintu kebaikan, menurut ulama pasti dia akan merasakan salah satu daripada 3 keadaan itu atau ketiga-tiganya. Jadi kita belajar sikit tentang macam mana orang yang Allah buka pintu kebaikan. Jadi sekurang-kurangnya kita tahulah, kan, ada 3 bentuk atau 3 keadaan, sama ada salah satu atau ketiga-tiganya. Begitu. Okey. Itu hadis Nabi SAW, ya. Barang siapa yang dibukakan untuknya pintu kebaikan, maka hendaklah ia mencapainya. Nah, jika Allah buka pintu kebaikan sekurang-kurangnya dengan 3 bentuk yang kita sebutkan tadi, maka hendaklah ia mencapainya. Maka hendaklah ia mencapainya, maksudnya dia kena segera. Dia kena segera kepada kebaikan yang dibukakan kepada dia. Nah, itu maksud tadi. Dia kena segera kepada kebaikan yang dibukakan oleh Allah kepadanya. Kalau kita sebutkan tadi, kebaikan yang pertama, apa dibuka Allah SWT, yang pertama adalah apa tadi? Allah mencenderung dia kepada ilmu, maka dia kena segera mencapai ilmu itu, kan? Jika dia biar buat tak tahu, biar ghalib, dia akan tertutup pula pintu kebaikan itu, ya. Kata para ulama, lazimnya satu orang 3 kali Allah cenderungkan, ya. Antara yang menyebutnya adalah Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam Ihya Ulumuddin. Syekh Abdul Samad menyebutnya di dalam Sirus Salikin. Dan Syekh Abdul Samad memberi penegasan di situ, memberi tahqiq di situ. Setiap orang Allah Subhanahu wa taala akan jemput dia ataupun membuka pintu kebaikan kepada dia 3 kali. Nah, yang keempat Allah Subhanahu wa taala tak buka dah. Nah, itu kemudian ulama membawakan dalil yang kita baca, apa ya? Innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru summa zdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum sabila. Nah, kali keempat tu Allah SWT tak akan buka pintu kebaikan kepada dia. Nah, ketika itu dia cenderung kepada keburukan semuanya. Dia mulalah, dia akan buruk hancur tu. Mungkin begitu. Wallahu a'lam. Kerana sesungguhnya ia tidak mengetahui. Nah, kenapa perlu segera mencapai kebaikan yang telah dibuka pintunya itu? Kerana sesungguhnya ia tidak mengetahui. Ia, kita sendiri pun, kan? Kerana sesungguhnya ia tidak mengetahui bila pintu itu akan tertutup baginya. Nah, ini berarti pintu kebaikan ini pun ada terbuka, ada tertutup. Nah, maksudnya begitu. Ketika dibukakan kepada kita, masuk. Dan kalau tertutup, kita berada di dalamnya. Kita berada di dalam kebaikan. Begitu. Kan? Jangan ketika dibuka kepada kita, kita keluar, kita tidak masuk, kita keluar. Nah, ketika tertutup, kita berada di luar.
Sebab itu para ulama menggunakan majaz kebaikan ini seperti raja dengan seperti dalam istana raja katanya, kan? Kebaikan apabila kau berada di dalam istana raja. Itu pun dia kata lagi kebaikan apabila kau berada di depan raja, kan? Nah itu je. Okey. Jadi kita boleh faham maksudnya, kan? Masya Allah, mudah-mudahan kita semua berada dalam kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian kata musannif, wahai kaumku, katanya, capailah olehmu pintu kehidupan itu selagi ia masih terbuka untukmu. Capailah. Nah, tadi kita sebut ya, hendaklah ia mencapai, segera mencari, ya, segera terlibat. Nah, capailah olehmu pintu kehidupan itu selagi ia masih terbuka untukmu. Pintu kehidupan kebaikan tadi. Bukan kehidupan di sini kalau berdasarkan kepada teks Arabnya. Di sini adalah kebaikan. Ya. Capai olehmu pintu kebaikan. Nah itu. Sebab ini adalah pencerahan kepada hadis. Jadi perkataannya bukan kehidupan di situ, kebaikan. Capailah olehmu pintu kebaikan itu selagi ia masih terbuka untukmu. Jadi di sanalah menuntut kita segera mencapainya. Jangan ditangguh, jangan ditunggu. Jangan ini mau belajar pun tunggulah dulu, mati begitu saja. Kan? Nah, ada orang yang mati sampai mati jahil terus. Ya, yang menjadi masalah jahil tentang iman, jahil tentang Islam, jahil tentang ihsan. Ya. Karena apabila jahil tentang iman, Islam dan ihsan, berarti diri sendiri tidak dapat sepakat dengan iman, Islam dan ihsan itu. Nah, itu masalahnya. Kan? Kurang-kurangnya kita dapat sepakat dengan iman, Islam dan ihsan dalam diri kita. Kerana tidak lama lagi pintu itu akan tertutup buatmu. Nah, ini peringatan. Ini tazkirahnya. Capai segera. Selagi mana ia terbuka, pintu kebaikan itu capai segera. Ya. Kerana tidak lama lagi pintu itu akan tertutup buatmu. Kenapa pintu itu tertutup? Nah, pintu, majas kepada pintu. Nah, pintu itu, mana ada orang pernah buka pintu terus? Baik tidak payah pasang pintu. Nah, majasnya, ini kita bercakap secara majas, rasionalnya. Nah, jadi pintu itu ada masanya dibuka, ada masanya ditutup. Dan para ulama menggunakan istilah pintu kebaikan. Nah, ada masanya pintu itu dibuka, ada masa pintunya itu ditutup. Nah, boleh sebut sudah tadi. Jika pintu itu ditutup, kita berada di dalam kebaikan, nah itu bagus. Itu baik. Tapi jika ditutup, kita tidak berada di dalam kebaikan, kita berada di luar. Nah, berarti kita terdedah kepada keburukan yang lebih besar. Baik. Faham tak? Allah, Masya Allah. Jadi kerana itulah, ya, selagi ia masih terbuka, pintu kebaikan itu masih terbuka, maka capailah. Karena pintu itu akan ditutup. Sebagian yang lain mengatakan, buka tutup itu adalah sunnatullah. Ya. Terbuka pintu kebaikan, tertutup pintu kebaikan, itu adalah sebahagian daripada sunnatullah. Istilah itu digunakan pakai oleh Imam As-Surawardi dalam Awariful Ma'arif. Ya, nah betul. Sebab itu kita kadang-kadang rajin saja, bagus saja, kadang-kadang malas. Nah itu berarti kebaikan itu ada kalanya tertutup, ada kalanya terbuka, kan? Sebulan bagus, nah bulan yang kedua malas. Itu contoh. Okey. Lakukanlah kebaikan. Lakukanlah kebaikan, lakukanlah ay laksanakanlah. Kayakan istilahnya. Lakukanlah ay laksanakanlah kebaikan. Selama kamu masih mampu melakukannya. Selama mana kita masih mampu melakukan kebaikan, nah kita lakukanlah kebaikan. Ini terkait dengan Islam, luzumul ihsan fi kulli makani waz zaman.
Segeralah mencapai pintu taubat. Nah, selanjutnya, segeralah mencapai pintu taubat. Dalam arti kata yang lain, ayat mudahnya, segeralah melazimi taubat. Nah, itu. Segeralah mencapai pintu taubat. Ada ulama mengatakan bahawa taubat itu adalah kuncinya maqamat. Kuncinya maqamat. Bermula awam, nah kemudian tawabin, hal kerohaniannya nanti, hal rohaninya nanti taubat, betul kan? Nah, jadi itulah taubat itu kuncinya maqamat. Bahasa mudah, taubat itu kuncinya untuk makam kita bergerak, menaik. Jelas ya? Boleh faham kan? Nah, jadi boleh cerita sikit tentang maqamat. Ini pelajaran ini ada sudah. Ini maqamat. Okey. Ini hal jasmani, ini hal rohani, ini maqamat, ini asfal. Okey. Jadi hal rohaniah bermula dengan taubat. Taubat, syukur, terusnya, ya. Nah, bermula dengan taubat. Jadi taubat ini adalah kunci untuk maqamat ini bergerak naik. Boleh fahamkah? Jika tidak ada taubat, jika tidak berlaku taubat dalam diri kita, maka makam kita tidak bergerak naik. Fahamkah? Nah, contoh ya, kita contohkan. Katakan kita berada di aspal. Katakan kita berada di posisi paling rendah di aspal, paling ringan di aspal adalah ikut nafsu. Nah, jika tidak ada taubat, kita tetap berada di sini. Betul kan? Nah, taubat itulah nanti menyebabkan kita naik di sini, kemudian naik di sini, kemudian naik di sini, kemudian naik di sini, dan akhirnya sampai di posisi maqamat. Ya? Yang membawa kita nantinya, yang menaikkan makam kita nantinya adalah taubat. Nah, itu jelas faktanya. Jadi kerana itulah musannif, ya, dalam kitab ini, ya, kalau dalam Mukasyyafatul Qulub kita belajar terus taubat saja, kan? Nah, di dalam kitab ini, nah, katanya segeralah kita mencapai pintu taubat. Segeralah mencapai pintu taubat dan masuklah kamu ke dalamnya. Jadi ada juga yang menyebutnya dalam syarah mengatakan segeralah mencari pintu taubat. Maksud mencari pintu taubat di situ adalah belajar bagaimana untuk bertaubat. Nah, itu satu lagi syarah yang menyebutnya begitu. Kan? Jadi taubat itu tidak semudah yang kita pikir, walaupun pada hakikatnya mudah, ya. Perlu kepada ilmunya juga di situ. Nah, jadi mencapai itu adalah mencari ilmu bagaimana untuk menyempurnakan taubat kita, belajar tentang taubat. Nah, itu. Segeralah mencapai pintu taubat dan masuklah kamu ke dalamnya. Masuk ke dalam pintu itu. Nah, apa maksud masuk ke dalam pintu itu? Berarti berada di dalamnya. Ya, masuk ke dalam pintu berarti berada di dalamnya. Berada di dalam apa? Berada di dalam taubat. Sedangkan taubat itu satu hal, ya. Kita ya, berada di dalam taubat. Taubat ini posisinya adalah hal rohani. Berarti ia adalah satu hal. Satu keadaan, ya, keadaan orang-orang yang bertaubat. Nah, itu kita maksudkan. Jadi di situ perlu belajar. Siapapun, ya, kena belajar.
Macam mana kita boleh berada di dalam hal taubat? Sebab taubat itu bukan astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Itu lafaz. Kan? Di situlah yang kita dah belajar, kita dah berlalu dah sebenarnya. Budak-budak kita dah berlalu dah semua dah benda ni. Kita dah sebut dah, kita ulang sebut lah. Mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita. Nah, kita belajar dah bahawa taubat itu perlu ada dua elemen secara langsung. Satu rohaniah, lagi satu jasmaniah. Nah, sifatnya apa? Sifatnya nama taubat. Contoh, kan? Jasmaniah istighfar. Minta ampun, betul. Nah, rohaniahnya sedar diri. Contohnya begitu. Jadi sedar diri kemudian istighfar, baru betul. Baru dinamakan bertaubat. Kan? Sekiranya istighfar tapi tidak sedar diri, nah itu tidak dinamakan taubat. Dinamakan taubat. Nah, begitulah seterusnya. Okey. Jadi katanya, dan masuklah kamu ke dalamnya. Masuklah ai, dhabit ai, berada di dalamnya. Dalamnya apa? Dalam taubat itu. Dalam rumah taubat itu. Dalam bilik taubat itu. Nah, artinya sentiasa. Selama ia masih terbuka buatmu, katanya. Selama pintu taubat itu masih terbuka buatmu, masih terbuka untuk kita. Betul. Jadi kalau berdasarkan kepada dalil, pintu taubat itu terbuka selama mana nyawa belum sampai di halqum. Ya, selama mana nyawa belum sampai di halqum. Nah, itu satu dalil. Dalil yang kedua, selama mana matahari tidak berubah paksi. Ya kan? Matahari tidak berubah paksi. Nah, itu berdasarkan dalil Al-Quran dan dalil hadis Nabi SAW. Jadi kalau matahari sudah berubah paksi, naiknya di mana? Naik di barat, jatuh di timur, gitu kan? Dia akan naik daripada timur, jatuh di barat. Nah, itu berubah paksi. Nah, ketika itu tertutup sudah. Nah, ini berarti yang paling dekat dengan kita bukan matahari berubah. Yang paling dekat dengan kita adalah nyawa sampai di halqum. Boleh jadi esok, boleh jadi lusa, boleh jadi kejap lagi. Tapi bukan walid. Kan? Takut bertakut fas mengaminkan. Sebut walid, nafat amin. Kenapa walid? Okey. Capailah pintu doa. Kemudian kata musannif, capailah pintu doa. Ya, tadi disebut capai pintu kebaikan. Ingat ya, tiga istilah ini. Kita akan berbahas sepanjang majlis keempat tiga istilah itu. Pertama, pintu kebaikan. Ya. Yang kedua, pintu taubat. Istilah itu bermunculan. Yang ketiga, pintu doa, disebut itu. Nah, semua itu kita akan bincang satu persatu nantinya. Okey. Capailah pintu doa. Karena pintu itu masih terbuka untukmu. Nah, kenapa ada doa? Di samping kebaikan, di samping taubat, nah tiba-tiba ada doa. Kenapa? Karena doa itu adalah lambang sedar diri. Ya. Karena doa itu adalah lambangnya sedar diri. Dan nanti kita bincang panjang itu. Boleh sebut saja dulu. Nah, kemudian kata musannif, bersegeralah kamu mencapai pintu, tiga pintu yang kita sebutkan tadi. Ya, bersegeralah kamu mencapai pintu, pintu-pintu. Nah, dhabit ai. 1, 2, 3. 1, pintu kebaikan. Kedua, pintu taubat. Ketiga, pintu doa. Nah, segera. Ya. Jangan jauh dari kebaikan, jangan jauh dari taubat, jangan jauh dari doa. Ya. Beradalah di dalam kebaikan, beradalah di dalam taubat, beradalah di dalam doa. Nah, itu.
berdesak-desakan dengan saudara-saudaramu yang soleh. Berdesak-desakan. Nah, apa itu? Kalau berdesak-desakan ini berhimpit-himpit, ya kan? Berapat-rapat. Nah, boleh. Berapat-rapat. Nah, kalau berapat-rapat itu terkait dengan suhbah pada dasarnya, ya kan? Terkait dengan suhbah. Okey. Berdesak-desakan apa? Aikan rapat dengan saudara-saudaramu yang soleh. Nah, ini berarti bersohbah dengan orang-orang yang soleh. Ya, tidak memberi makna apapun sekiranya kita mencapai pintu kebaikan, mencapai pintu taubat, mencapai pintu doa, sedangkan kita tidak bersohbah dengan orang yang soleh. Ya. Nah, jadi di sana apa? Di sana keperluan bersohbah dengan orang yang soleh. Sebagai apa? Sebagai membantu kita, ya, membantu kita untuk istiqamah di dalam kebaikan, di dalam taubat dan di dalam doa. Nah, itu. Kan? Nah, jika kita bersohbah dengan penyamun, nah, kita pun nanti lari tinggal kebaikan, lari tinggal taubat, lari tinggal doa. Ya kan? Nah, kalau kita bersohbah dengan kaki karaoke, kan? Nah, nanti kita pun tinggal kebaikan, tinggal taubat, tinggal doa, kan? Masuk karaoke. Nah, contohnya begitu. Faham kah? Jadi ketika kita sudah berada di pintu-pintu kebaikan itu, nah, selanjutnya bagi membantu kita, ya, bersohbahlah dengan orang yang soleh. Ya, nah itu. Karena pintu itu terbuka untukmu, ya. Karena pintu itu, nah, pintu apa? Pintu-pintu yang kita sebutkan tadi. Karena pintu itu terbuka untukmu. Pintu apa? Pintu pertama kebaikan, kedua taubat, ketiga doa, ya. Jadi pintu-pintu itu terbuka untukmu selama engkau bersohbah dengan orang saleh. Nah, itu kalau ikut ayat teks Arabnya. Ya. Nah, ini teks Melayu ini dia ringkas pun banyak sudah. Kalau ikut teks Arabnya, selama mana engkau bersohbah dengan orang soleh, nah, pintu-pintu itu terbuka untukmu. Nah, berarti satu, Allah buka kepada kita dengan sebab kita, dan yang kedua, Allah buka kepada kita dengan sebab orang soleh. Nah, itu maksudnya. Ya. Jadi Allah buka kepada kita pintu kebaikan, pintu taubat, pintu doa. Allah buka sudah kepada kita. Kita pun berada di dalamnya. Dalam masa yang sama, kita bersohbah dengan orang soleh. Nah, menyebabkan Allah buka lagi pintu itu kepada kita. Faham kan? Nah, itu maksudnya. Sebab itu hadis Nabi menyebut begitu kan. Engkau berkawan dengan orang yang menjual minyak wangi, sekalipun kau tidak membelinya, kau akan terbau minyak wangi juga. Kan? Nah, majas itu sangat memberi makna yang baik kepada kita. Masya Allah. Nah, boleh baca lagi sekali. Bersegeralah kamu mencapai pintu. Nah, ada 3 pintu di situ. Berdesak-desakan dengan saudara-saudaramu yang soleh. Ada istilah lain lagi ke berdesak-desakan. Betul lah tu. Bersama-sama boleh lah. Jadi dia nak ambil perkataan berdesak-desakan ni, nak abang kata kalut dengan mereka. Nak abang yang tu. Kita kalut dengan orang yang soleh. Jangan duk kalut dengan orang awam-awam. Nak beritahu yang tu. Saya duk cari istilah dia. Saya duk dalam kepala saya duk main Arab. Dia duk keluar cuih Arab tu. Nak terjemah ke Melayu balik dia payah. Kan? Pandai pun. Bersegera boleh, berlomba-lomba boleh, kan? Tu bersama dengan saudara-saudara yang soleh. Karena orang-orang yang soleh itu mereka bersegera, kan? Mereka fastabiqul khairat. Itu maksudnya.
Kalau teks Arabnya dia ada tu, dia ada ayat tu, fastabiqul khairat, dia ada. Jadi bersegera boleh, berlomba-lomba boleh. Dengan siapa? Dengan saudara-saudaramu saleh, dengan orang yang saleh. Orang-orang yang saleh memang mereka sentiasa bersegera. Memang mereka sentiasa berlomba-lomba. Dalil dia pegang, fastabiqul khairat, bersegeralah kamu kepada kebaikan. Okey? Kemudian kata musannif, wahai kaumku, bangunlah semula. Kita sambung pada minggu depan insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Dah sekarang dah mati 9.30. Dah jawab. Saya malam ni ada makan istimewa. Tu pun dia weh. Okey, ada soalan kah? Saya tak berapa selesa malam ni, tekak sakit. Cakap tak apa nak selesa. Nak berderah tak boleh, tak apa selesa tu. Kalau boleh berderah, selesa. Bismillahirrahmanirrahim. Ada soalan tak? Tak ada soalan. Siapa nak derma untuk bilayak elektrik boleh bola tung derma tu, tung mana duk tung dah. Ada? Ada. Okey. Habis Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا.